Karlitang Robertson Ronghang aphan chikimo ajaimek kepaman pon. Athepi neli kerengbom ke Arnam aphanlo lapen neli kithi ke neliphan alelo. Philippians chapter 1 verse 21. Duarbagori keparlo Kaipholangso Sonaram Terang arong amekar Karlitang Robertson Ronghang aphan chikimo ajaimek paman pon. Kenangsot pachini, kereng arat atum aphan det le ning parong nangji kali lapen pirthe dorap petik ahut det le ning cheparong chot nangji kali. Lapen pirthe dorap untik ahut chot le ichor elok aphan Arnam along hirjume kehangpi nangji kali pu mathasi Karlitang Robertson Ronghang achor Dorothy Beypi pen matha dampar siksi achor pirthe pen che-obup aphi sita kake akarjong si ning angsong Arnam along kedo kethak ning arong bohong pen kedodun longji aphan Arnam along hirjume hangpilo. Meiphu B Teron pastor pensi chepahimphu ponlo. Speaker K Tisso, Evangelist NKBA, Thiri along Stone Kangpu K Tisso, Evangelist NKBA pensi chepahimphu ponlo. Karlitang Robertson Ronghang amahang kethek ke May 9, 1991 aningkan si amahang theklo. Alangli lo kacharli ke BA angdeng ansi charli. Baptist ke-endun ke NKBA Evangelist Bapuram Kathar arideng along pensi ponlo. Lapen alangli riso nimso along kedo kethek a-ot adur mesen lapen ajoksi alangliphan mandoli pen Karlitang Robertson Ronghang aphan Certificate of Theology aningkan isi course Alpha Bible College Tamil Nadu along charlidamlo. Lapen penang an aningkan aphi alangli hemtun chobo cherapji aphan mathadamsi Dorothy Beypi pen chepachor ponlo. Alanglitum chepachor pon aningkan ke 2019 aningkan si chepachor ponlo. Bonsita kopai kelangno pen ajok mate bang kelang un-e pen ajok sose un-e pin pen chori cho-arlan dam ahut March 24, 2024 arni alangliphan apran armutdet. Monit atum pirthe pen kache-o ke isi pen isi pensi apran damji. Monit atum pirthe kevang ke arnisi kethivek nangji. Anut abangphu tin sitame pahem me pajangrevek nangji. Lake Arnam kapinchong. Laxmi Juri pen birta pangdak pon Raja Rongphar, News 24 Karbi Anglong. Ni nangli pini ladak nangli hem asor kachevoi ningkan ko-an iklo? Pini an ke ne ningkan kethom, tho ningkan isi choklo. 2024 aningkan lo, March 24, 3 at chiklo ke. Ke neli hem asor kachevoi koson nangsi chevoi? Neli hem asor kachevoi labang neli sitame chechinidunde. Alang dotik ahut sitame jirpi jirpo lapen alang kam klemrappet, business klemrappet atum pen an sitame alang kachibohong kachingchek lapuson alam an sitame ave lapen arjudun longle. Konane pensi kachethengdam lapen konane pensi chibohongdam, lahai ajat alam sitame nelitum arjudun longle lapen alangli dotik ahut sitame nelitum aphan nangchinghonpik lapen puriar aphan sitame alang dotik ahut ta nelitum aphan he mane nangpangrum-o, mane nangpamesenji aphansi anuttin aphan tame lapuson aning kimi akengkam kethan pon lapusonsi alangli klem. Lasi pini alangli lapuson labangso pirthe pen che-ojui ke nelitum sitame ning dukpiklo. Athe neli sitame neli sota bihek lang. Pining an ke ningkan phli choklo, alangli neli hem asor kachevoi aningkan ke neli sopo ta ningkan kethom det lang. Ke pining an abang ke ningkan phli choklo. Lapen nelitum kache-en lapen kachedo aningkan ke 2019. 2019 lo, pining an ke 6 years running lo. Complete lo. Keso bema mate ko kopi pen ke kachevoi abang? Keso ta kali, alang hem pen barlo, mane dak Hemphu an pini ne chodun lang, dobar ni lang ke girja ta dun-o lapen girja along ta active dun-o. Dan pini lahai ta chipi-o, lapen alangli business si klem ta mesen, Arnam aphan ta chimatha-o. Sitame alangli laso arni Hemphu an chodet pen hem pen barjuilo, hem nangthan tekang ke meeting dam pusi nangthan tekang he. Amatsi ke meeting dam apot tokai ason jibon pusi neli abang ta hem pen ta dundedetlo. Akai ke nelitum ta pu dobar ni ta juidundun. Sitame laso arni abang ke nelitum aphan ta nangcheponpe lapen ajirpo atum aphan ta charni pon ta laso arni abang sitame alanglitum ta dunde. Amatsi ke alangli meeting jutjilang, neli phone call ahut tame he. Em vangvelang ma pulote ke, vangvelang, ne meeting jutdet si vangpo pulote ke, ante an chobompo netum pulo amat ke, chonang nelang, ne kevanglo meeting jutlo, anke ne hem vangpo chora pen na, pu amatsi ke ne ta inghonglo. Phone chingkidet pen ke, anke 5 minutes ne anvetlo anke, lason khotona, mane accident. Mane neli abang ke accident pulo, mane gari chenam irak lang pusi vek thekthek-o, thek-o-edet lang pusi accident bom, pusi neli abang ke matha damlo he, sitame aphi abang ke lason akhotona pina. Hem nangcheleledetlo kethitang. Mane bangsi pa kepathi. Bangsi pathi. Kepathi atum aphan sitame pini arni anta longlelang. Longlelang. Justice ta hanglo sitame lata nangklempipin an sitame longledetlo. Ante nangtum non nangli hem pen la ni 6 year mate non nangli hem nangtum chetang 6 year lo. Nangli hem so kachevoi ke ningkan isi lo, ningkan isi angbong nanglitum aphan Karbi Anglong kethe keding atum pen nangkacherap nangkachetong ke nangtum kachetong. Labang ke ave. Labang ke ave. Laso, la kedo kedo laso ke ghotona ahut arni abang ke sir atum vanglo hem. Education EM Richard Tokbi alangli sitame nangcherapdunlo. Asapso sitame alangli nangrapdunlo. Lapen adunthu sir Koiladak Rongphar alanglitum sitame neliphan nangcherapdunlo. Pen lasonsi non aphi an abang ke halaso kethi arni abang neliphan nangcherap, penang atum nangcherapdun-o. Vang sitame non an abang ke thangta ave. Nangrapre. Future mane kerengji aphan, nangli keding aphan avelang. Ave, education EM sir neliphan nangchechak tekanglo ladak hem along he. Mane nangso aphan ke ne nanglangpipo. Kepacharli an sitame nangrapdunpo pusi nangpulo. Sitame pini arni an sitame ave. Avelang. Avelang. Nangli ahin pen kopilo ako message kepi kangtung, reply ako revenue kami thui abang ke. Neli abang ke mane message pi kangtung lo mane neli so ta bihek lang lapen ne alang future aphan ne pacharliji aphan ke thangta thekthe. Mane thang avarsai ta ave mati. Lasi neli sitame puthot sir Tuliram sir aphan sitame choningri thulo lapen education EM Richard Tokbi aphan sitame alangli nangkechechak tekang ateng pen neliphan nangpapleng pitha pusi neli education EM sir Richard Tokbi aphan ne puthot alangliphan neli ning aklong pen ne kachoningri ke lahenlo. Mane neli so ta bihek lang lapen hem sitame majok tame anglang abang ave. Ilok hai do sitame alangli sitame paralyze kelong loksi pining an ke 6 years lo. Alangliphan sitame lapu neli si chongdatbom lapu chelangponbom lapen oso aphan ta lapusi pacharlibom. Lasi neli ning aklong pen kachoningri ke lahenlo. Education EM aphan puthot neliphan future mane ne kai kerengji aphan mane masap suve sitame neliphan choklem unchit avarsai neliphan nangpite pusi neli puthot alangliphan ne paprapjin pen neliphan puthot nangchoningri thulo alangliphan. Athe neli hem asor aphan ta justice ta longle. Lapen kesung thektiklo non abang ke he. Lasi puthot ne sir atum aphan, Tuliram sir aphan lapen education EM sir Richard Tokbi aphan sitame puthot neli ning aklong pen puthot choningri thu ke lahenlo. Nangrap vek tha pulo. Nangli men chai? Neli men ke MRS Dorothy Beypi, lapen neli mondoli ke Kakuchung Baptist Church.